Dostlar, kene de efirdemiz. Saat doquz saatlerimizde, demek, saba programmasınıñ soñki endi daqqaları. Amma, dostlar, elbette ki, sizler içün bu soñki daqqalarımıznı meraqlı yapacamız, biz eminimiz. Ve, dostlar, studiyamızda musafir ve bugün, şimdi biz ulu insan aqqında laf etmege ister edik ki, ve Adile taqdim et. Elbette ki, dostlar, yaqında, yani bu aftanıñ başında Qırımnı qara haber qaplap aldı. Qırımtatar yazıcılarınıñ birliginiñ reisi ve ulu şairimiz Riza Fazıl bu dünyanı terk etti. Onıñ ruhunı añmaq içün cenazege biñlernen insan keldi. Biz ise telekanalımıznıñ tarafından onıñ ruhunı Aydın ruhunı hatırlamaq içün, onıñ eñ yaqınlarını, olarnıñ, onıñ dostlarını ve safdaşlarını bu studiyağa davet etken edik, bu ve onıñ aqqında söz yürsete edik. Ve şimdi de biz onıñ dostunı ve safdaşını Riza bey Yusufnı Söz ustasını ve Qırımda nam qazanğan artistni davet ettik ve bugün endi rametli olğan Riza Fazıl aqqında söz yürsetecemiz. Pek faydalı subetimiz keçecek, dostlar, şunıñ içün asla da bir şeyni qaçırmañız. Selâm aleykum, hoş keldiñiz sabamızğa. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Asılında, Riza bey, sabañız nasıl şekilde başlandı? Bizge keldiñiz, çoq sağ oluñız. Nasıl fikirlernen uyandıñız? Fikirimiz, saba bugünki fikirim tek şu sizge kelmek. Yollar şimdi qalabalıq, vaqtında yetip kelmek ve studiyada sizmen körüşip ve bugünki tertipni ada etmek. Bugün, ebet, lafımız Riza Fazıl aqqında olacaq. Siz aytıp kettiñiz, haqiqatta facia bizim halqımız içün büyük şairimiz, yazıcımız, büyük insanımız 70, 88 yaşta, daa bir eki yıl olğanda 90 yaşqa tolar edi. Allanıñ işi, episi Allanıñ qolunda, onıñ içün merhum Riza Fazılnıñ aqqında bir-eki sözler yürütmek içün bu studiyağa men davet etildim. Onıñ acayip bir sözleri bar. Ömürde türlü allar ola. Qaydadır doğulalsıñ, Qaydadır sürgün olasıñ, qaydadır oquysıñ, çalışasıñ, lâkin yürek nedir istey, nedir arz ete, lâkin bunı añlap olalmay. Tek devir körsete. Eger endi bunı analiz etecek olsaq, ebet, o, türlü şey, zenaatlermen oğraştı, amma yüregi şu, demek, şiiriyetke, edebiyatqa yüregi tartqan yaşlığından. Onı şunda isbatlasa kerek. Riza Fazıl icat yoluna keç keldi. Onıñ birinci şiiri Özbekistanda 35 yaşında neşirden çıqa. Riza Fazıl otuzıncı mayıs 1928-nci senesi Aytullı Qarasuvbazar yanındaki Barın köyünde Emir Üsein ocanıñ qorantasında doğula. Bir vaqıtta Qarasuvbazar medeniy ve maarif merkezi sayılğan. Meşur insanlar olğan Reşit Mediyev, Bekir Çobanzade, Alim Azamatağlı Aydamaq, Amdi Geraybay, Cemil Seydamet ve ilâhi. Men bellesem, Yıllar keçip, Riza Fazıl da bu Qarasuvbazarlı Riza Fazıl da bu adamlarnıñ sırasına qoşulır degen ümüttemen. İnşallah. Endi subetimizniñ şair aqqında ötküzemiz, laf etemiz. Kiçkene bir Men onı icadı şiirlerinden, episini balaban şiirler, bir-eki qaç mısralarını da oqup bereyim. Riza Fazıl yaza, Bu demek Vatandır. Saarde anay dep sabiyler uyansa, Milletiñ er türlü zorluqqa dayansa, Yurtum dep, Qırım dep yüregiñ yansa, Bu demek Vatandır, Vatan. Baarde lâleler küpeler taqsa, Qarşıñda Ayuvdağ sozulıp yatsa, Dağlarda çoqraqlar şırıldap aqsa, Bu demek Vatandır, Vatan. Yaylada çobannıñ qavalın işitseñ, Er saba bülbuller yırını diñleseñ, Yurtuñdan ayrıluv qayğısın bilmeseñ, Bu demek Vatandır, Vatan. Çöllerni dolanıp, bol nefes alsañ, Qırlarğa tırmaşıp, boldursañ, talsañ, Zahvatta özüñ içün bir temel salsañ, Bu demek Vatandır, Vatan! Atıña atlanıp Salğırdan keçseñ, Egilip bir yutum suvundan içseñ, 40 yıllıq asretlik dertinden vazgeçseñ, Bu demek Vatandır, Vatan. Bu Riza aqamıznıñ Vatan aqqında şiiri. Ebet, Bir sualim bar. Baqıñız, siz ayttıñız ki, siz oqudıñız ki, bu güzel şiirni. Böyle şiirler, elbette ki, Vatanğa sevgi aşlağan insan yaza bile. Evet. Ve bizim tarihımızda, halqımıznıñ tarihımızda qara bir saife bar. Nasıl? Bu, elbette ki, sürgünliktir. Ve Riza Fazıl, o, sürgünlik vaqtında ne yerde sürgün olundı, qayda ve ne yerden ve bu sürgünlikni nasıl keçirdi? Sağ ol, men añladım. Mına, 1944 senesi qırımtatarlar halqınıñ yurtundan sürgün etilgende, Riza Fazıl qorantası Rusiyeniñ Kostroma vilâyetiniñ dağlarına tüşe. Çöli de degil, dağlarına tüşe. 1955 senesi Kostroma şeerinde ticaret tehnikumını bitire. Mına bu 55 yılda taa olar Kostromada yaşay ediler. Demek, 1953 yılda Stalin ölgen soñ, 55-den, 56-dan 57-gece Rusiyege sürgün olğan bizim qırımtatarlarımız Çoqları bizim esas qırımtatarlarımız Özbekistanğa sürgün oldılar. Eger balaları, aqayları Rusiyege ketken bolsa, bala-çaqası, apaqayları Özbekistanğa tüşeler. Onıñ içün tek o 40, Stalin ölgence er bir aile, er bir qoranta Qırımda, icretlikte podpiske, komendantqa, KGBge barğan. Onıñ içün bir yaqtan bir şeerçikten bir şeerge baralmaysıñ, bir köyden bir köyge baralmaysıñ, olarğa, olardan soramay. Onıñ içün tek 56, 57, 55-ten başlap bizim Rusiyede yaşağan, işte Sibirge tüşken, tavlarğa tüşken tatarları, qırım tatarları, sürgün olğanları, soñ Özbekistandan soy-sopusını tapıp, episileri soñ Özbekistanğa köçip keldiler. Esas Soñ Özbekistanda yaşaylar. Bu Özbekistanğa kelgen soñ Riza Fazıl Samarqandqa tüşe. Samarqandda ticaret institutını oqup bitire. Ve on üç yıl Lenin bayrağı gazetasında, on dört yıl Yıldız jurnalında çalışa. Qırımğa qaytıp kelgen soñ Qırımda cemaat işlerinen oğraşqandan bir artıq o, tamamiy icatqa berilip, kitaplar yazıp başlay. Onı eñ meşur etken kitabı Buyurıñız Duağa ilâhiler. Endi bu kitaplarnı beş kere neden çıqtı, neşirden çıqtı. Onı şimdi bir aile tabalmazsız, bir belkim de 70-80% bizim qırımtatarlarımız bu buyurıñız, duağa buyurıñız ilâhilerniñ arqalı bizim sürgünlikten qaytıp kelgen milletimiz 92-nci, üçünci, dörtünci yıllarnıñ içinde. Dualarğa qatnaşıp, ilâhilerni oqup, yasınlarnı, tebareklerni, elhamdünı, üçquvallanı, episi bu dualarnı mına şimdi siz bilem, dualarğa barasızdır, eşitesizdir, dualarda niçün qoşulıp dualarda qatnaşalar, bileler, üyreneler. Ne oq, molla Ana, Yasin oqu ya da Elhamdını oqu ya da Üçquvala oqu dese, aldın onday şey yoq edi Özbekistanda. Onday kitap çıqqanı yoq edi. Mında Riza aqam arqalı bizim köp yaşlarımız dualarğa qoşulıp, dinimizge yaqın oldılar. Bu, bu fiyatı yoq hızmeti. Soñ Riza aqamnıñ Özüniñ icadında Qırım Quran-ı Kerimniñ qırımtatarca izaatlı terciması. Bu da balaban iş. Bu arapta, arap tilinden kirilske köçürmek, bu balaban iş. Qırımtatar edebiyat tarihı, Alim Qırım yigiti Aydamaq aqqında, soñ İrmaqlar. İrmaqlar kitabı mına 500, 600 betke yaqın. Onda episi bizim medeniyetlerimiz, bizim közge körgen insanlarımız onda kak ensiklopediyaday o kitapqa kire. O çoq qıymetli kitap. Riza aqamız episi bolıp 26-ğa yaqın ziyade, belkim de 26-dır, kitaptan ziyade neşir çıqarğan. Şimdi, ebet, o, kitaplardan yazğandan da ayrı, o, çoq güzel şiirler yaza. Mına şimdi men özün ömür arqadaşına, ömür boyu 50 yıldan ziyade yaşağan Elmira hanıma, bekim bu sözler körüşmezden aldındır, bekim körüşkenden soñdır, amma manasına qarağanda körüşmezden aldın. Elmira hanıma şunday sözler yaza. Küzde tüşken yapraqlarday savurıldı yıllarım. Ömür dersi oldı maña aylançıq tik yollarım. Nice baar yeşillendi, soñ sararıp küz keldi. Yalñız yürek ne şadlandı, ne yarası tüzeldi. Ömürimniñ baarini baar körmey keçirdim. Ne sevildim, Ne de sevdim, er ümütten vazgeçtim. Şay olsa da, er cefanıñ ola ile sefası. Tabiat öyle, er geceniñ yetip kele sabası. Maña da şay, tañlar attı seni körgen çağımda, aydınlandı ömürimniñ çatırmanlıq dağı da. Mücizeday beklemezden peyda oldıñ yanımda. Hoş urular sezdim şu an yüregimde, qanımda. Bir körgende zeytün tüslü közleriñni seçtim men. İlk sevgisi şerbetinden qana-qana içtim men. Endi men içün baht çoqrağı qaşlarıñnıñ qarası, Yüregimde ne dert qaldı, ne yañğızlıq belâsı. Çoq sağ oluñız. O O qadar güzel şiir. Şiiri. Ve bu şiir onıñ böyle lirik tarafını da aça, elbette ki, ve yaqınlarğa böyle munasebetini, ya o böyle şahsiy ayatqa nasıl insan edi, şahsiy ayatta nasıl siz hatırlaysıñız? E, ebet. O insan, biz Riza Qayman, ebet, tap men onı Özbekistanda yaşağanımızda, men Andijanda teatrde baş dirijör olıp çalıştım, olar Taşkentte ediler, Yıldız jurnalında çalışadılar. Endi men özümizniñ ziyalılarımıznı Taşkentte bile edim. Ansambl, Haytarma ansamblde çalışqan episi artistlerden bile edim. Ne deseñiz, men köpleri men konservatoriyada Taşkentte oquğan edim. Endi şay oldı, men Özbekistanğa, Özbekistanda şu Andijanğa bitirgen soñ çalışmağa kettim. Daa bir vaqıtleri Riza Fazıl, Müzeir Kerimov, bir-eki daa ziyalı adamlar Haytarmada bediiy rehber işten boşalğanda meni de bediiy rehberlikke çağırğan ediler. O vaqıtte men, anam istemedi, yoq, men o Taşkentke barmayman, o mında soy-sopum bar dep, maña razılıq bermegen edi. O, men Riza aqamman doqsanıncı yıllarda Qırımğa qaytıp kelgen soñ, 90, 91-nci yıllarda biz Koordinatsionnıy tsentr Tatarskiy Samokışta toplanğan edik. Onda yazıcılar, onda şairler, onda ressamlar toplana edik, körüşe edik. Yavaş-yavaş kompozitorlar toplandı, Yazıcılar birligi teşkil etildi, gazetalar çıqıp başladı. O vaqıtten başlap biz Riza Qayman yaqın körüştik. 1991-den başlap biz Yazıcılar birligi, yazıcılar qaytıp kelgen soñ, özleri üy özlerine qurıp başlağan soñ, Şakir Selim, Alla rahmetlesin, Yazıcılar birliginiñ rehberi oldı. O vaqıtte de biz Noman Çelebicihannı eger hatıra aqşamı olacaq bolsa, Sunaqqa baramız, Aqyarğa baramız, yazıcılarman barabar. Men de o vaqıtte teatrde dirijör çalışıp, men de o yazıcılarman qonuşıp yürgenimde, maña da bir şey tiygendir, daa men de o yavaş-yavaş 92-de yazıp başladım. Birinci şiirim meni Ana qalbi o 92-de doğuldı. Aytacağım, Çoq tertipler ötküzdik o vaqıtte. Bir biñ soñ endi Alla rahmet eylesin, Yunus Qandim maña köp yardım etti kitaplar yazmaq içün. Men de bir üç kitap müellifim, müellifim men. Şakir Selim 2008-nci senede bu dünyanı terk etken soñ, yazıq olsun, Yunus Qandim de, Şakir Selim de çoq icatqa tolu, çoq büyük şairler, yazıcılar. Olarnıñ vaqtı kelir, taa olarnıñ icatlarını yaşlarımız çıqarır, añlarlar, bilirler. Amma Şakirniñ er bir yazğan şiirleri bu Vatan duyğuları, Vatan aqqında bik tesirli. Men onıñ şiirlerini köp oquğanmandır. Daje Bağışlav, Gasprinskiyge yazğan Bağışlavnı televizor nede informatsionnoye agentstvo bar da, o video yapqan ediler. Mezarlığınıñ qatında ne. 2008-nci yıldan başlap Şakir Selim o dünyanı terk etken soñ Riza ağamız reis oldı Qırımtatar yazıcılar birligine. O devirden başlap Riza ağamızman biz, men Riza ağam devrinde Yazıcılar birliginiñ azası oldım. Meni ebediy qaldım ağa, men dirijör olaraq, çalğıcı olaraq, meni de üç kitap çıqmaq kerek eken. Eger Yazıcılar birligine kirecek olsañ, üç dane kitap bolmaq kerek. Men üçünci kitabım, birincisi Men şair degilim, ekincisi Sanadan yañğırağan şiirler ve üçüncisi Qırımtatar muzıka erbapları. Şo üçünci kitaptan soñ Riza aqam ayttı, çağırıp, dedi, sen de endi bir ariza yaz. Sen de endi aza olmaq kereksiñ, sen endi üç kitap çıqardıñ. Nu, o meni bik ürmet ete edi, meni olar, yazıcılar, şairler söz ustası ettiler. Olar, men maña söz ustasını beriñiz degen lafım yoq. Olar özleri sen söz ustasısıñ, sen yahşı oquysıñ dep, özleri oquy almağan şiirlerini de maña berip oquta ediler. Misal içün, Şakir Selimni Saçım ağardı. O, bir kiçkene, bir daqqalı şiir. Men onı Ukraina teatrında oquğanda beş daqqa, yedi daqqa el şapırlatqan ediler. Soñ men çıqqan soñ sanada meni quçaqlap, Riza aqay, men geniy ekenmen dep. O qala da kişi. Riza Fazılnıñ qızlar aqqında şiirleri. Riza aqamız Qırımtatar yazıcılarınıñ birligine baş olğan soñ çoq Türkiyelerge barıldı, Rumıniyalarğa barıldı. Daje Qırımtatar yazıcılarınıñ birligine Güner Aqmolla, Rumıniyada yaşağan bizim semetdeş, vatandaşlarımızdan biri, Qırımtatar yazıcılarınıñ azası oldı. Daa Türkiyeden de bar onday bir eki kişi, men olarnıñ adını şimdi aytalmam. Aytacağım, Riza Fazıl vaqtında biz Qırımtatar milliy mekteplerine yazıcılarnı, o endi meni alıp ketken sebebi, men endi klassikanı oquyman, şairlerniñ şiirlerini oquyman, zemaneviy şairlerniñkini de oquyman ya. No, olar eger çıqışta olsalar, soñ men şiirler oquy edim. Eger bizde şimdi Ukraina vaqtında, men bilemen, şimdi bilmen, azlaştım, çoqlaştım, bir on üçke yaqın qırımtatar milliy mektepleri bar edi. O qırımtatar milliy mekteplerde ocalar, balalar, bizim balalarımız qırımtatar tilini episileri zalğa toplana ediler. Soñ yazıcılarnıñ Ürye Edem olam, Dilâver Osman bolam, Riza Fazıl bolam, men, taa Seyran, Seyran Üseinov. Da, Suleymanov. Çoq, çoq neler, yazıcılarman körüşüvler ötkiz edik. Riza. Da, soñ taa bunda Körüşüvlerde, ebet, o faydalı. O balalar yazıcılarnı bile, icatman, icadıman tanışa i bizim medeniyetimizge, bizim edebiyatımızğa yaqınlaşa. Çoq sağ oluñız. Biz bilemiz ki, teessüf ki, vaqtımız endi sıñırlı ve biz bilemiz ki, siz daa bir güzel bir şiirni azırladıñız, Elveda, ocam şiiri. O kimge bağışlanğan qısqadan ve ne içün bugün siz tamam bu şiirni bizge oqumağa istediñiz? E, bunı men icadını terençıq neler, bunday vaqıtte, az vaqıtta işte bilmeysiñ da. Men qarasam, ebet, mına men Eşref Şemi-zadeniñ Yüregime degen şiirini oquğan edim. Çareñ olsa toqtamay tur, dayan, Yüregim dayan şiiri bayağı mürekkep şiir, onı yüzyıllığında men Qırımtatar teatrında oquğan edim. Aytacağım, Eşref Şemizade ölgende, öleceginde vasiyet etken menim cesedim Qırımda kömülsin dep. A şu Özbek, men bilmeyim endi, Özbekistanda öldim, Moskvada öldim, qaydandır ki, ne olsa da Qırımğa ketirip, onı doğulğan köyünde kömdiler. Şu vaqıtte men de bar edim. Riza Fazıl da bar edi. Riza Fazıl şu improvizatsion özü dep ayta, şu ocası esaplana. Men bellesem, Eşref Şemi-zade, Şamil Alâdin, bu episi yazıcılarımıznıñ ocaları. O, misal içün, men Şamil Alâdinni 39-ncı yılda, men doğulğan yılda yazılğan şiirin Acizlik ve çatışuvnı oqudım, o bir dünya, filosofiya o bir şiirde. Aytacağım, şu merasimden soñ, kömülgen soñ, Riza Fazıl şu merasimge, şu kömülgen vaqtında şu sözge çıqa i şu şiirlerini oquy. Elvida, ocam! Öldiñ, kettiñ, alemge qara bağladıñ. Yüreklerge dert qoydıñ, halqnı ağlattıñ. 70 yaşqa tolmağa üç ay qalğanda, Vatan toprağına kelip ebediy yattıñ. Öldiñ, kettiñ, çırağım söndi, ocam. Yarıq künüm gecege döndi, ocam. Lâkin qaldı yırlarıñ, olar ölmez. Halq göñlünde nur olıp iç te sönmez. Ömür boyu daima halqnen oldıñ, Halqqa hızmet etem dep yandıñ, söndiñ, çoq qıynaldıñ, Öz az küldiñ ömür yolunda, Endi raat yuqla sen yurt qoynunda. Aqiqat içün küreşkende qoluñ talmadı, Eñ muqaddes niyetiñ al olmadı. Vasiyetiñ yerine ketirdik biz, Soñki yolğa ozğarıp, elvida deymiz. Riza Fazıl. Bizde o, eger Eşref Şemilzadege elvida degen bolsa, biz de bugün elvida, Riza Fazıl, yatqan yeriñ nurlu olsun, Cemaatımız, milletimiz sağ olsun. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız studiyamızğa kelgeniñiz içün. Kerçekten de bu insan bizim halqımız içün büyük öz issesini qoşqan edi. Ve bugünki subetimiz içün sizge de çoq-çoq sağ oluñız aytmağa ister edik ki, çoq teşekkürler bildiremiz ve Kerçekten de Riza ağamıznıñ yatqan yeri cennet olsun. Sağ oluñız. İşte, dostlar, böyle noqtada biz endi bizim yayınımıznı devam etmege tırışacamız ve endi soñki daqqalar, yayınımız endi soñuna yetti. Ve, elbette, dostlar, bugün bu studiyada sizler içün bir çoq mevzular açıqlanğan edi. Bu, elbette ki, eki ulu insannıñ hatırasını añdıq, bu Üsein ağa Badaninskiy ve Riza ağa Fazıldır. Ve sport aqqında da söz yürsettik, bizim aneneviy rubrikalarımız da sizler içün edi. Bugün ise biz sizlernen aneneviy şekilde sağlıqlaşmayıq ve bugün biz Tamam bu noqtada sizge, siznen yarınğa qadar sağlıqlaşamız. Dostlar, elbette ki, bizim tarihımıznı ürmet etiñiz ve bu kibi biz bugün laf etken insanlar aqqında biliñiz ve nesil-nesilden bu tarihını keçiriñiz. Ve elbette ki, men bellesem, bizim yayınımıznıñ, bizim telekanalımıznıñ eñ esası bu da boyun borcudır. Dostlar, elbette ki, bugün qışnıñ birinci künü, amma Buna baqmadan, siziñ eviñizde daima küneş olsun ve sıcaq müit, yaqınlarıñız daima siziñ yanıñızda olsun. Saba yayını ise sizlernen tek yarınğace qadar sağlıqlaşa. Elbette ki, yarın da körüşirik, dostlar. Bugün sizler içün Adile Topçi ve men, Fatime Yagâyeva, çalışan edik. Ve, dostlar, yarın mubarek cuma künü ve bu kününi, elbette ki, saba yayını ile keçiriñiz. Millet telekanalınıñ İşi devam ete, saba yayını ise sizlernen sağlıqlaşa. Dostlar, yarınğa qadar körüşkence! Körüşkence!